Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bismilláhir rahmánir rahím. Aijja óilde 19 tarík, 11 mac, 2024. Toi yiántu asé ekkán ARSAr militarir torfóttu ekkán hóbor tuliya. Toi yiánor mazé lekédde hóde Mondur uttore, Arkan State-or Mondur uttore Boli Bazar ziyán niki asé, yiánor mazé aziya dinor mazé Bormar militariye de asé air strike goijjé dé, hawai hámla goijjé dé, íbar mazé 50 zonor uore de asé Rohingya ókkol mara háiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hóde 50 zon Rohingyar uore mara háiye dé ún óilde zibá niki Buddhist terrorist group zibá niki AA asé, íbaye zulum ottasari goríyore, kodi ísaippa bon goríyore raikké dé, endilla 50 zonor uore Rohingya úntu mara háiye dé. Ebar dua goijjó mor báiyain. Te endilla aró hóbor faa zadde Boli Bazarot kintu. Toi Boli Bazar, Ayur Sor, Sadullah Sor, tinnán sairgán zaga inor mazé aziya Mog bagir gáñthi ókkol beca beci ekkuare borbad gorí félaiye militariye uottú mari. Mog bagi de asé gorónor hóbor ísaippa 500-or uore foijjonto mara háiye dé yián de asé hóbor faa zar. Uottú de asé air strike goijjé dé íbar mazé. Te endilla ziín niki haddúa dagi, mani sang sang daizar godi iniyó de asé luwai giyé dé endilla hóbor faa zar. Baade ar de asé ítara sóru saman ziín accíl iín ó de asé luwai giyé dé endilla mikká hóbor faa zar. Toi dua goijjó mor báiyain, iín só aziya honó hosúri sára Mog bagiye endilla elzam lagai lagaiyóre kodi banai bon gorí raikké. Toi eçe Mog bagiye furaiya táke, Mog bagiye ín ecáre ecáre luwai táke. Baade uottú militari ókkole de asé air strike goillé mottor morode honnú Rohingya. Te ar kessú Rohingya báiyain ókkol de asé beca beci Mog bagire 400 lak, 500 lak, 1000 lak, 200 lak, 150 lak, endilla endilla thiañ diyóre de asé Bangladec, yátoba Malaysia, yátoba Rengun, endilla endilla zagar mazé zargói de yián de asé hóbor faa giyé sóiyi riport loiyóre. Endilla onora yar age dhoóñr dhoóñr cúnar duainna foicá ola ókkol, sibi dóri raikké dé foicá ókkol rasta rasta de asé bilai félaiye. Toóu de asé uggúa Rohingyalla difens goríbolla, Arkanor zominor mazé finíbolla lungi nái dé, finíbolla fent nái dé, finíbolla zuta nái dé, zafaibolla mocóri nái dé, endilla hodún zun gorib mujahed asé, únore de asé uggúa thiañ modot goríbolla, help goríbolla toiyar nái. Mog hóde íbare ze honó torika loiyóre dibolla toiyar asé. Aziya Arkanor zobinot 1942 óite Mogor pelanin deki Rohingya hóde íbare mari felon. Ar ziín de asé nomorod asé, ínore de asé oinno decór mazé duñrai don, setel gorí di felon. Yá zottó larái óiye, thaim íbar mazé eén faida uçadde Mog bagiye, mor Rohingya báiyain ókkol, buzóde báiyain ókkol, tuáñrare eénlla faida uçadde. Tuáñra tháñrot de ki, tuáñra thiañ dór diyanolla Mog bagiye tuáñrare de asé oinno decór mazé fargarai diye. Dusára nomboror mazé ítarar de asé aiccá ziyán niki dui nomboror asé, Rohingya koumore decóttu niyara felon, or dec Arkanore háli gorí felon, no mariyóre. Toi yiánor mazé yó ítara kamiyabi, tuáñra de asé Arkanottú niyeli aizar goi de, yá uggúa ítarar faida. Ar dusára nomboror mazé tuáñra zibá niki dhála dhála thiañ dór, thiañ íba loiyóre de asé Rohingya mozulum maa boinain ókkolore házinna binna mari farer, yá ekkán faida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.